Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, betemu baru kitai menyadi ba tusun ketujuh sekali tu tudah pungga enggau jebul ke deka ngau ke orang. Nyau, ke madah diri empu de seberai tu aku pungga jebul. Pia ke orang ngangau ke seduai iya. Nya lalu lu angkat seduai ke gali ba entang buluh ke dipelintang seduai ba dan pun tapang nya. Nyau. Nya alai mata seduai perening kiba perening kanan tang nadai meda utai. Oh sapa ke ngangau nya? Sapa ngangau? Ni kita? Pia ke tudah pungga. Nya alai lalu nyaut ga orang ninga. Oh tu aku ah. Lindung ke mua ari sepiak tu, mua ari belakang tu. Ditu enda rumah aku. Pia dek utai nya nyaut seduai iya. Apo ba sepiak kan? Pening sepiak nama nya madah ke terimpu de sepiak. Pia ko jaku. Nya alai lalu ngalih seduai musin ke sepiak amat tak tekenyit seduai menyadi. Meda langkau siti nya ter sepiak seduai iya langkau nya. Tak siti ke ngalit ke ati ne. Bisi kayu kendang amat tinggi agi ari pun tapang nya. Tenda besai kayu nya ke ujung ke atas ke. Ha. Pu nya mah kayu berantu ba jerit seram nya diau jarang kitai ninga kayu tinggi ari pun tapang. Tak laban tu ensera. Em nang tak betul endar mega laban nya keta tiong berantu kini kitai enda nemu. Nya seduai ke malik tadi deh meda langkau sebuah buah sigi agi minggi inggil. Ba puchuk kayu nya. Apo? Langkau akan? Langkau. Nyin orang ngangau, nyin orang ngangau. Pia ku jaku. Au, au. Ninga. Iya nama di kediri dia? Nyeka ti ku enda kediri. Engka ditu endur aku. Iya seduai ga ngiga aku dah. Kati ke ku enda ngangau, duai nyu tinduk dia, salah jalai nya. Tu nunda ke ari baruh nyin jalai seduai di. Tu nyudah datas. Pun siti tu endur aku. Pia ku tudah indu nya bejaku embah iya penuai peda seduai iya. Nya. Apo nurun baru ke meh duai dah. Eh nadai te ngasuh nurun nya. Bekechit nya kitai ga bujang berani anak lelaki. Pia ku tudah indai tuai nya madah ngagai pungga enggau jebul. Hopu. Amat tenyu asai garu tapa kaki. Keni ku ka mengkechit kia. Eh nadai nya alah kechit enda alah kechit. Pia da ku jaku. Nadai nemu enda alah enda aku ulih maku terebai kia. Peda tada bebali indu nya tadi menyadi nyadi burung tiung. Baka ke dipeda seduai lebuh ngambi kayu api. Aaa. Apo. Dik ngena tiung. Enda aku metu. Ga seduai udah meda dah. Ti seduai denggai kechit. Nya buluh nya titi ke seberai kin ke sambung ke buluh. Pia ko tudah tiung. Sigi amat. Meda nya deba kenya. Nya alai tiung lalu nerebai ke diri empu ngagai langkau iya ngambi tali wi. Kena seduai dua nya nyambung buluh ari dan tapang ngagai langkau iya sigi nya. Tak betul amat ga. Tiga sambung buluh nya tadi ulih datai delangkau tudah tiung. Nya. Nya manang anu aku akan. Bisi tuju buluh tu akan. Pia ku tudah jebul. Ih nadai mah aku nemu nya ke baka nya kan. Nadai nya entu dah aih. Kapa betalat ke buluh nya agi. Ih kati ku enda akan iga enda gaga ati akan. Runding aku dulu ari runding dih kan kadang-kadang. Pia ku Jebul madah agai pungga. Badas menya kan nya utai ke giga dipinta keba kami ngangau ke di ke panggau. Ambi ke di enda dayah ke orang enda mega beli baka suba kan. Maya ke di dah nemu diatu. Pia ke tudah pungga. Anyus pengudah ke tanchang seduai buluh ada titi seduai iya. Nya meh keja ke titi seduai iya kin ke seberai ngagai langkau tiung. Nya melebuh ke nengah nya enda nemu ku agi manyuh pejam chelak. Tudah jebul laban iya ke dasuh pungga dulu. Di dulu kan. Di nyemerai ketua. Keba nanchang di menanchang nya tadi buluh di mengambi pia ku tudah pungga. Ti labuh di mega dulu. Ka pengai enda tudah jebul iya ngasur kaki. Asur ke kaki tudah tiung terebai. Tang tiung tu tadi pandai endar. Tali wi nya tadi dasuh iya bepegai tudah jebul. Nyadi tiung nerebai kediri empu ngetup wi nya. Pegai manah ka pia ku jaku au pegai nya madar titi tudah jebul menyadi. Lama jebul ngasur kaki begadai gadai gadai gadai. Maya tinggi nya telegit puchut tapang din. Ti kitai mensia dini kitai ka ne menyadi laban tu ke ensera. Uhh. Nya melebuh ke udah datai ba langkau tudah tiung gaga ati tudah jebul. Adi diatu akan. Endi diatu. Pia dek ku jaku. Peda tudah pungga. Iya lalu niti. Titi buluh nya tadi. Oh titi iya begadai gadai gadai baka nya ke tudah tiung. Narit iya ngena tali. Endur tudah pungga bepegai. Pai kala kala pengawa nya digaga pungga. Jauh udah pejalai iya baru iya iya meraka ngena buluh. Ukai nya besai buluh nya nah. Enda baka keta besai. Huh. Singkang iya singkang utai amat nyu geledi nyu pejam enchelak tudah au. Ngenan keterimpu kerawan enggai malik ke baru. Iya meh udah mas iya pengelama nya baru tudah pungga lalu datai ka ba langkau tudah tiung gaga seduai iya. Nya. Huh. Aa nengali kederimpu seduai ba langkau tiung. Badas endar ke langkau nya dep peda seduai iya. Baka langkau mensia. Bisi periuk, bisi utai bukai, uhh chapak bisi magang. Nya. Enda tebaka langkau umai baka kitai nya meh. Bisi kena beridup kediri empu utai nya dia. Oh buah mayuh ha. Empa ah. Ka seduai lapar. Pia deh ku jaku. Pun nasit endar ke menduai tetemu ke endur di. Ika ti ku seduai enda tetemu. Aku udah menerima pesan ari menyadi aku Kumang Panggau Libau. Iya udah madah seduai datai kitu. Nya alai ku ke ngambat meda aku seduai di radak rada radak di nebaruh pun tapang. Tang ku sengaja enggai ngachau seduai. Nalah aku disipat seduai. Pia ku tudah Tiong bejaku ngeduai iya. Nyadi mai nya Tiong lalu mali diri empu. Nyadi ni tuai orang. Iya sapa di dah. Enti madah aku mang Panggau Libau menyadi di. Kati ku enda menyadi aku ga bambu menyadi. Aku deka ngau ku orang ini Tiong. Aku meh diau ditu. Kadang-kadang aku nya bemain seberai nya nguan tapang ba kampung mali tu. Ooh enti ukai orang orang Panggau ti ukai sa Keling sebilik. Ngadang iya kumba iya ba ari atas tu la kelabuh ke baruh. Pia ku tudah ini Tiong. Reti nya tadi ini Tiong tu endang segi nulung. Sida Keling sebilik. Pama ga. Au. Iya ke kenuai tadi nadai meda langkau tu. Nadai ni nadai meda langkau tu. Kenuai niki kiba kanan perening enda tepeda ke langkau tu. Iya segi ke nya mih ada. Enti nyu dep peda semua orang. Nyu nadai tuju ga aku ditu. Nadai tuju. Sigi seduai di meh ke patut meda diatu. Pia ku tudah ini Tiong bejaku enggau seduai iya. Lantang seduai menyadi nya alai sehari-hari semalam-malam seduai ke dia nama duai ka makai buah sigi dempa bisi bebelama. Nadai ke nadai laban Tiong mega nemu terebai ini Tiong mega nemu ajih. Nyau. Oh nya ku udah dua tiga hari seduai ke diau enggau ini Tiong. Nya baru seduai iya bejaku enggau ini Tiong munyi tu. Ini enda nyangka meh kenuai di ke nundi ke meduai lebuh maya ngiga kayu api. Ii aku menya sigi aku. Tang kebuah aku ke munyi nya enti enda digaga munyi nya enda seduai ngiga aku. Enti jaku aku tak mereti. Pia deh ku jaku. Aku ke ngasuh seduai deh ngiga bini laban aku bisi tetemu ke endur. Kelebih agi di jebul kena tau enda dasuh bebini. Laban di enda ulih lama diau da Panggau Libau. Kita mensia. Orang Panggau ke empu menua mensia enda tau lama da Panggau. Nya kena tau enda dasuh bini ngambi di ngentap kediri empu. Pia ko tudah. Ini burung tiung. Ahh. Kati ko akan pungga dah. Eh akan pungga di enti temu ke bisi meh ti aka. Tang di kena tau enda ngai enda madah dulu aku. Kan pungga di enda ulih kira. Iya da panggau. Enda milih maya ulih bebini. Tadi ke kira. Nya alai mupuk dulu ke menyadi au. Terima kasih.